Yabona Mbolokoqoshe, yabo fonini kanti nawu lapha. Ndilapha Cupcake. Nguwe lo buzama ufota no sports map uma wathi akafuni. Ya molweni bethu naye suwara Mbolokoqoshe sayilungisa lo ndaba ngoku. Ayingo Cupcake nalona. Jim lona Jeff, isandla sakho zishushu mani ngaze zomuntu ongumama. Happy Mother's Day Jeff. Songikhala Cupcake ngoba nabo uhamba nabo. Maduna lona. Oh, nguSuthu. Ukhala. Ubeva. Awujiyana. Injalo. Ubani ke wena lona? Mina ngingqonde. Ungomxhosa ke wena. Cupcake umthatha lo muntu wakho man. Uthene xoko esithi ungqonde nje. Hlala phansi Cupcake, hlala phansi mntakwethu. Hayi inoba usihijackile kwa esi siduko. Fonini ngungqonde umo wakho okanye uyazenzisa. Sometimes. Awungaziphathela amagrigamba apha wena Cupcake. Utheni nango? Ibekwa yintoni ke ngoku apha Cupcake namhlanje? Kulandaba ka-sports map uma ewuxolisile kuluntu lwe-South Africa qha bathi abantu bacela enze u-door-to-door apology. Hayibo, injalo nalento. Injalo. Ingathi ngokuyeka indaba ka-sports map uma uvile ngoteteza utemeza. Hayibo ngubani lo ngoku? President, wena wonke awukayiboni lento. Bendibona lo teteza ku-tip top ngenye imini. Yo, uyayivula imilenze lo mntana. Hayi man, nekumsearch president man. Andikholweleni bushiyekele emva. Ndisechile ke le account kaTeteza njengapresident weSouth Africa, kodwa ke andiyibonanga, ndabona uba inoba ideletiwe. Ndibe ke ngondinombuzo oyi-1 othi idilithwa njani le account ipresident ingekayiboni. Iintshukumo zonke mazime ke bethuna, nezikolo zivalwe, nee-aeroplane ezisemoyeni zime ngxipha emoyeni ide ifumaneke le account. Yabona wena president, uba ayifumanekanga kule veki zayo yabo, nakule ingaphaya yabo, nakuleya ingaphaya yabona bra, nakule ingapha kwalingaphaya yabo, funeka siyazi uba akho mntu uyandawa kuyiwa emsebenzini nasesikolweni. Hayi mazivalwe nyhani, tyhini kutheni mna xa ndiyisetsha le account ndingazoyibona nje. Yo ngaba bayaziyo kutheni izawunyamalala xa isetshwa nguwe. We are thank you to be here president. Yo kubonga mna. Ungayicingi kakhulu le ndaba kaTeteza man. Okay. President benifuna ubuzi basengayithenga na i-Russian bear sizoyiselela apha. Ke ngowena uzawulunga kwi-Russian bear. Ayisuka nantsika mna ndiseli nobentaka zinto zenu. Yo hayi le president ithi ibe proud uba ayiseli kwezi ngxaki zingaka bajongana nazo. Sports maphuma ngapha ngoTeteza kodwa umntu akaseli. Hayibo oJackie China abangaka iyathi nina ngokunina nifuna ntona nithunywe ngubani anilahlekanga. Thina sifuna Teteza. Yela akho Teteza apha. Thina simbonile Teteza sisuka from all the way to China. Oko siflya ubusuku bonke sisekuteteza apha. Ubusuku bonke. Suhleka lo president, suhleka. Hayi nanti ndenza ndihleke into yobana nina nonke ningoJackie China mos nicimele nikhangela umntu nonke niba ngapha nibayi-5 nikhangela umntu esingamboniyo thina sivule amehlo kodwa nina nicimele. Hayi kaniqhube nimkhangela. Andithandi ke uhamba nabantu abanxilileyo in front of the public sindibe ndinganxilanga mna. Ayibona president andijampi nojamp uba ndinxilile nje mna. I am walk very good. Le ndlela ohamba ngayo ungathi uzawa ngesiphongo apha phantsi.